pirthe pen akai jutkoklo. Karlitang Ronjit atheke Jacob Hanse ke karlitang Mathias Hanse lapen karlitang Mary Teronpi atum asomar pinso arlo pen bang kethom angbong pen akebisi abanglo. Alangli pirthe kache ke 1961 aningkan Jakhong achiklo niphai 23 arnilo. Itum ke Karbi Catholic arat angbong pen Diphu a-parish sengse aphrang pen don phli pho atum angbong pen abarim nei atum angbong alanglitum ta edonlo. Alangli bihek penta kardom kardi karkli kangthir kapedo do ahut Borwa adeng keklemdun aning hang o-o. Alangli kacharli kechengdun ke Diphu Don Bosco School alongsi charlidunlo. Alangli Diphu a-Diocese Catholic Youth Association along aphrangsi achunbang arpu kedengcheng abanglo. Di alangli pen chingvelo. Toko itum ta itum a riso nimso asong seng nang. Hasa riso nimso ong-e pu seta chekroidunlo, amatsi neli samen lo Catholic, Diphu Catholic Youth Association. Si nelitum methang si self style asonsi neli president cholo, alangliphan secretary arpu pilo. Akam dolo nelitum klem. Lapen aparta KSA along Cultural Secretary, Diphu Town Committee Ward number 7 along ta meiphu arpu, lapen Kanchas Dikom Rat Chari Asong along ta cherap chetodunlang. Lapen aparta alangli ke guitar kerot thekser abang. Tang, neli ke neli melo, neli me Ronjit, Ronjit Hanse lo. Alangli pen neli ke chepa-ovelo, kre chiklo thom pensi neli pakle, ningkan isi avelo. Alangli mahang thek ta ha nelitum hem abhiti alongsi mahang thek. Si bihek pen chelang thek o. School dun apet lo, apet lo, chelang thek o jirpo, si non ta bang nangthan bom jigri dos. Nelitum bang kethom do. Si dak a-palace nangbilo, nangkebi pen nelitum ta pariso lo, ningkan kethok, kethroksi lo. Asut pen neli alangli pen chingvelo. Toko. Alangli 1973 aningkan Nijang Karbi Anglong Tengkeralangso arong kedo karlitang Basadhon Teron lapen Sangpi Rosemary Beypi atum asopi akebisi Sangpi Kareng Teronpi pen chepachor cheparupsi hemtun chobochelo. Lapuson pen ajok alanglitum aphan arnam so abor su abor pidunsi so arlo inut sopinso banghini pilo. Bonseta sopinso akleng abangke apor pepin pensi alanglitum aphan pirthe pen che-o tekang buplo. Hadak mondoli along, palace along, asontin akam ta nelitum si, nelitum banghini si paphrang phranglo. Lasi non alangli jove kota nelitum ke kaita pu jirpo asonsi mepik, alangli chevoi ke isi ning oi alam lo, ning dukpik alam lo, itum neli jirpo chelangrap beli. Non anta nelitum alangli chithe ko sa bidi sore donrap alam, mondoli alam to pusi klem ma pule chingvai bom. Ta non ke chingvai lina abang ta bedalo, ning oipiklo. 1978 March achiklo pensi theklonglo. Si alangli bihek penta school kecharli ke Don Bosco si kecharli, lapen bang pen chibhong chingchekdun takte. Alangli arnam akam ke penang an kechepaduk do. Girja pratna adhorom akam karjulong pulote alangli ke kachekhang un-e ason do. Lasi alangli ke ju pangbeng pangbeng seta jutjetik anke vangve. Seta alangli sarbura alangliphan kepamu tekang rok ajoksi kecharli ke alangli pabengdun nanghoilo. Si alangli sarpi pen alangli ingjir atum pensi alangtum chongdat chetelu pensi alangtum thedingdunsi pini arni anke, la non kedamtang arni anke achor arup chiridunsi bochi sonselo. Alangli keso kacholong ke 2015 aningkan Paipai achiklo niphai 15 arni pensi keso cholong loklo. Alangli keso kebat thu-o ajok kedamtang niphai 10 Thangthang achiklo 2023 arni kangsam porphai pho ra chitim along alangli chor, alangli somar, adon arap, ajirpi jirpo, lapen mondoli arat do-an aphan labangso pirthe pen che-otekanglo. Anke alangli pangji patehong nanglo. Lapen non kejut apor anta neli chingjinso si neli hem along an cheponsi, chiklo jon phli an chelana chelahonlo. Lasi neli ta alangliphan ining chingsamlo. Bonta chethe Hemphu ke Arnam alongsi dokok apot, Arnam keponji nithom niphli aphrang an dak nangchelesi nipho kechok anke alangli chethe Arnam ponlo. Hanse ke alangli inut Catholic amondoli arlo inut kekroi kethirklong abang. Lapen alangli ke-untik ahut penang an kardom kardi amo, dhorom amo, lapen ason ason kardom kardi ahut, lun tomo kelunbom ahut alangli guitar nangkerodun aning hangpik. Lapusonsi alangli pen neli penang an alangli riso ako pen ta penang an dur damrap dorap longsi alangli keklem kedam akam aphan neli chorolo. Alangli guitar kerot pajume thek-o lapen alangli along lun kelundun aphan pajume angdi kehumdun joi-o. Lasi neli alangliphan kaiketa nang sonthot a-guitar kerot thek abang penang penung ave pusi alangliphan kero. November 31 tarik arni si nelitum ke alangli ingjir pen chepachorlo. La chepachordet pen alangtum aphan dak ningkan pho anke neli alangtum hek hak ahut ta lana tekanglo. Lapen neli tipi atum, lapen neli nisarpi aphan anta neli ningkan pho lana tekangsi neli non kedobom ahem, neli hemprek kedam pen hadak chedodamlo.